Ӟечбуресь! Мынам нимы Арина Петрова. Туннэ мон лэсьто топиарий, шудбур писпу. Мыным кулэ луоз пужым но лулпу кускылиос, кызьпу вайёс, лыстым пужым вай, горд сюй, горшок, етӥн шпагат, газетъёс, ӝуйы, зарни буёл, лак, сӥньыс, цемент но луо. Нырысь мон бичай вайёсты. Собере мон вандылӥ вайёсты горшоклэсь кӧнялы ке ӝужытӥсьгес. Табере мыным кулэ луоз етӥн шпагат но вайёс. Вайёсты огазеясько шпагатэн. Мон соосты керттылӥсько улэтӥ но вылэтӥ. Пумаз мон шпагатъёсты герӟай. Озьы пӧрмиз горшокез чеберъяны. Собере мон горшокме зарни буёлэн буяй. Лыстэм пужымлэсь вайзэ нолыкен шубыртӥ. Со мынам луоз топиарийлы мугор. Табере мон луоез цементэн сураса раствор лэсьтӥ. Сое кисьтӥ горшоке. Отчы пышкалтӥ топиарилэсь мугорзэ. Йылзэ лэсьтӥ газетъёслэсь. Собере мон бинялляй сӥньысэн но буяй зарни буёлэн. Табере мон лякылӥ пужым кускылиосты но ляки топиарилэсь йылзэ мугорыз борды. Озьы пӧрмиз шудбур писпу.